قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашларым, Аллагьу Таалагъа болсун башлап макътавлар, бизин бусурманлардан этип, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны умметинден этип яратгъангъа. Шунда межитде жума жыйылгъан кюйде, Жаннатул Фирдавсда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам жыйылмагъа бирче Аллагьу Таала барыбызгъа насип этсин. Аллагьумма. Къардашларым, Аллагьу Таала айта Къуран каламында: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. صدق الله العظيم. Сен эс тапдыр, гертиден де эс тапдырмакъ пайда гелтиредир муъминлеге деп. Аллагь буюрса, бугюн мен эс тапдырма сюемен биз оьзюге агьамият бермей къоягъан ибадатны гьакъындан. Оьзю де биррул валидайн, ата-анагъа яхшы болмакъ. Аллагьу Таала айта Къуран каламында: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Сиз Аллагьу Таалагъа ибадат этигиз, Аллагьгъа бир этигиз Аллагьны, Аллагьгъа ширк этмегиз. Ал бир Аллагьдан къайры дагъы Аллагь тутмагъыз дей. وبالوالدين إحسانا, ва ата-анагъызгъа яхшы болугъуз деп буюра Аллагьу Таала бизге. Ва бу аятда Аллагьу Таала оьзюге ширк тутмасын деп айтгъан сонг, ширк этмесин деп айтгъан сонг, Аллагьу Таала бизден талап этди ата-анагъа яхшы болмакъны. Ягъында йымышакълыкъ булан, яман кюйде жавап бермейли, яман къарамайлы ата-анагъа, ата-ананы тавушундан гётермейли оьзюнг тавушун, шо кюйде, яхшы кюйде, йымышакъ кюйде ата-ананы ягъында болма тарыкъсан. Башгъа Къуран аятда айта Аллагьу Таала: ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. Биз инсангъа васият этдик дей ата-анагъа яхшы болмакъ булан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны асгьабасы Абдуллагь ибн Масъуд деген айта: Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа сорадым дей: أي العمل أحب إلى الله تعالى؟ Къайсы амал Аллагьу Таала лап да сюеген амалдыр деп сорадым дей. قال: الصلاة على وقتها. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам жавап берди дей: оьзюню заманында къылынгъан намаз деп. قلت: ثم أي؟ قال: بر الوالدين. Абдуллагь ибн Масъуд айта: сонг сорадым дей, сонг къайсы амалдыр лап да Аллагьу Таала сюеген амалдыр деп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам жавап берди дей: ата-анагъа яхшы болмакъ. قلت: ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله. Абдуллагь ибн Масъуд айта: сонг къайсы амалдыр Аллагьу Таала лап да сюеген деп сорадым дей. Шо заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: Аллагьны ёлунда къазават этмек. Бу гьадисде ата-анагъа яхшы болмакъны оьрге салды Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам къазаватдан эсе. Бу Къуран аятдан да, бу гьадисден де англашыла нечик сыйлы, нечик гючлю шулай савабы булангъы ибадат экенни ата-анагъа яхшы туруп, Аллагьу Тааладан савап излей туруп, шулай ант беремен дей сагъа. قال: فهل من والديك أحد حي؟ Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сорай бугъар: сени атангдан, анангдан бириси сама савму деп сорай. قال: نعم، بل كلاهما. Бу гиши айта: да, сав, экиси де сав дей. قال: فتبتغي الأجر من الله تعالى. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сорай бугъар: сен Аллагьу Тааладан ажру излеймисен дей, савап сюемисен дей, савап алма сюемисен дей. قال: نعم. Бу гиши айта: сюемен дей. قال النبي صلى الله عليه وسلم: فارجع إلى والديك فأحسن صحبتهما. Шо заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бугъар айта: сен ата-ананг ягъына къайт ва шолар булан яхшы бол, ата-ананг булан яхшы тур деп, бу гишини къайтарып йибере уьюне. Табараниде эсгерген гьадис: من أدرك والديه أحدهما فلم يبرهما. Ким ата-анасы сав заманында ата-анасына яхшы болмаса, яхшылыгъын юрютмесе, دخل النار فأبعده الله وأسحقه. Шо адамны Аллагьу Таала жагьаннемге гийирежек дей. Оьзюню рагьмусундан арек этип, ачуву чыкъгъан гьалда, шолай гьалда жагьаннемге гийирежек дей Аллагьу Таала. Аллагьу Тааланы разилиги ата-ананы разилигиндедир. Аллагьу Тааланы ачувланмакълыгъы ата-ананы ачувланмакълыгъындадыр. Аллагьгъа мутигъ болмакъ ата-анагъа мутигъ болмакъдыр, къардашлар. Аллагьу Таалагъа асси болмакъ ата-анагъа асси болмакъдыр. Абдуллагь ибну Умар, Умар асгьабаны уланы Абдуллагь айта, бир гиши гелди дей Йеменден Маккагъа. Оьзю анасын аркъасына, шу бойнуна салып, ташый туруп гелди дей бу гиши. Ва шолай кюйде, шо кепде Каабаны дёрт янына шу таваф этме башлады дей бу гиши. Айта туруп: «إني لها بعيرها المذلل», — деп. Мен анама тёмен болгъан, эсгик болгъан тюемен деп айтып, шолай ташый болгъан. Бу гиши айта: «Мен анамы, анам мени ташыгъан эсе къолуна тутуп, мен анамы кёп заман ташыгъанман», — дей. «فهل ترى هل جازيتها يا ابن عمر؟» Сен нечик ойлайсан, эй Абдуллагь, мен анама жазасын бердимми деп сорай бу. Абдуллагь ибну Умар айта: «Бермединг», — дей. Гьатта ананг сени табагъан вакъти чыгъаргъан шу бир тавушуну жазасын да бермединг дей. Табиинлер айта болгъан: ким ата-анасына дуа эте буса гюнде беш керен, шо адам ата-ананы гьакъын кютдю деп айта болгъан. Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала айта Къуранда: «أن اشكر لي ولوالديك». Магъа да шюкюрлю бол, ата-ананга да шюкюрлю бол дей Аллагьу Таала бизге. Аллагьгъа бакъгъан якъда шюкюрлю болмакъ — гьар гюн беш намаз къылмакъ. Ата-анагъа бакъгъан якъда буса шюкюрлю болмакъ, къадрин билмек ата-ананы, гюнде беш керен дуа этмек. Ай, беш намазны артындан беш керен дуа этмек. Къардашларым, Сурату Ниса, Сурату Исрада Аллагьу Таала уьйрете бизге биз охума герекли дуаны. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق الله العظيم. Сен айт: атам, анам мени гиччи заманда мени, магъа рагьму этип нечик оьсдюрген буса, шо оьсдюрген саялы, эй Аллагьым, рагьму эт ата-анама деп, шолай дуагъа уьйрете бизин Аллагьу Таала. Ва башгъа биз азкарларда охуйгъан дуада «رب اغفر لي ولوالدي ولمن له حق علي» деп дуаны да охумагъа бек яхшы. Арапча охуп билмей буса, къумукъча оьзюню тилинде де: «Гьей Аллагьым, геч», — деп айтып, «рагьму эт», — деп айтып, «гюнагьларымны геч», — деп айтып, «кёмек эт», — деп айтып дуа этмеге тарыкъ. Асгьабалар айта болгъан, радияллагьу ангьум: ата-анагъа дуа этмекни къойгъан адам, шо адамны яшавун къыйын этер дей болгъан Аллагьу Таала. Гьадисде буса эсгериле: «إذا ترك العبد الدعاء ينقطع عنه الرزق في الدنيا». Адам къачан ата-анагъа дуа этмекни къойгъанда, къачан къойса, шо заман шону ризкъысы, бу дюньяда Аллагьу Таала берип турагъан, шону токътавунадыр дей. О саялы адам оьзюню уьйретме тарыкъ ата-анагъа дуа этмекге. Биз дуа, бу дуа ата-ана сав заманда да, оьлген заманда да пайда гелтиредир, кёмек этедир, шексиз. Къаст этейик, къардашларым, дуа этмеге ата-аналарыбызгъа да ва бары да бусурманлагъа да. Хасокъда Палестинадагъы бусурман къардашларыбызгъа, къызардашларыбызгъа Аллагьу Таала олагъа кёмек этсин деп айтып, Аллагьу Таала уьстюнлюк берсин деп айтып, олагъа душманын ер этсин деп айтып, шолай гьар намазны артындан дуа этмеге къаст этейик, къардашларым. Аллагьу Таала айта Къуранда: «ادعوني أستجب لكم». Сиз магъа дуа этигиз, сиз магъа тилегиз, мен сизге жавап берермен, дей Аллагьу Таала. О саялы къаст этейик шу ишде. Ибну Аббас айта: «كن مع الوالدين كالعبد المذنب الذليل الضعيف للسيد الفظ الغليظ», — деген. Тёмен болгъан, гюнагьлы болгъан, осал къул оьзюню къатты болгъан, гючлю болгъан бийине, шо бийини алдында нечик токътай деген, токътама тарыкъсан деген Ибну Аббас. Файзул Къадир деген китапда эсгериле, Аллагьу Таала вагью этген дей Муса пайхаммаргъа алейгьиссаламгъа. «Гьей Муса, — деген Аллагьу Таала, — وقر والديك, сен ата-анангны сыйла, абурла», — деген. «Гертиден де, ким ата-анасын абурлай буса, мен шону оьмюрюн узакъ этермен», — деген Аллагьу Таала Муса пайхаммаргъа. «ووهبت له ولدا يبره», ва шогъар мен яшлар беремен дей, оьзюне де шо яхшы болажакълы. «ومن عق والديه قصرت عمره ووهبت له ولدا يعقه». Сонг Аллагьу Таала айта: «Гьей Муса, ким ата-анасына асси бола буса, тынгламай буса, мен шону оьмюрюн къысгъартаман, — дей, — ва шогъар авлетлер бережекмен, — дей, — оьзюне де тынгламайгъан, оьзюню айтгъанын этмейген, шолай авлетлер бережекмен», — дей Аллагьу Таала Муса пайхаммаргъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабасы болгъан Алкъамат деген, Бу кёп намазлар къылып, ораза тутуп, садагъа этип турагъан асгьаба болгъан бу. Бу авруду бу адам. Авруп, оьлеген гьалгъа тюшдю бу. Муну къатыны биревню йибере Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа, муну гьалын билдирсин деп. Пайхаммар билсин учун муну къатыны йибере. Шо заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам муну ягъына Билалны да, Аммарны да, Сугьайбны да, бу асгьабаланы, радияллагьу ангьум, йибере. Пайхаммар айта булагъа: «Сиз барыгъыз шону ягъына, Алкъаманы ягъына барыгъыз ва шогъар талкъин охугъуз. Ла илагьа иллаллагь деп охугъуз шогъар, шо айтагъан кюйде шо сёзлени», — дей. Булар уьчюсю де муну ягъына геле. Къараса булар, бу Алкъамат оьлеген гьалда. Булар башлай бугъар талкъин охума, ла илагьа иллаллагь деп охума башлай. Муну тили буса, Алкъаманы тили айтып болмай о сёзлени. Шо заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа йибере булар биревню, Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи васалламгъа билдире муну гьалын. Шолай ла илагьа иллаллагьны айтып болмайгъанын билдире. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сорай: «Ата-анасы, бириси сама савму?» — деп сорай бу Алкъаматны. Пайхаммаргъа жавап бере: «Анасы сав», — дей, «анасы къарт къатын», — дей, «анасы сав», — дей. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам йибере бу къатынны къырыйына биревню. Пайхаммар айта бугъар: «Шолай сен боламысан, мени ягъыма гел», — дей. «Эгер де болмаймысан, мен гелермен сени ягъынга», — дей. Муну анасы да, Алкъаманы анасы да: «Мен, магъа бек тийишли сени ягъынга гелмеге», — деп, къартмысам да, бу оьзю геле Пайхаммарны ягъына. Гелип, шолай Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам ягъына гелгенде, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сорай бугъар: «Гьей Алкъаманы анасы, магъа гьали герти затны айт, гертини айт магъа. Эгер де сен ялгъан этсенг гьали, Аллагьу Таала магъа вагьйу йибережек, магъа билдирежек Аллагьу Таала», — дей. «О саялы гьали магъа мени соравума тюз кюйде жавап бер», — дей. «Сени уланынг Алкъаманы гьалы нечик эди?» — деп сорай, бу дюньяда гьали яшайгъан вакътисинде. Бу Алкъаманы анасы айта: «Гьей Аллагьны элчиси, кёп намаз къылагъан, кёп ораза тутагъан, кёп садагъа береген адам эди», — деген чакъыда. Шо заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сорай: «Сени гьалынг нечик эди Алкъаматгъа?» — дей. «Сени гьалынг нечикдир?» — дей сорай. Бу анасы айта Алкъаматны: «Гьей Аллагьны элчиси, мен шогъар, Алкъаматгъа, ачувлангъанман», — дей. Неге деп сорагъанда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, бу Алкъаматны анасы айта: «Оьзюню къатынын менден эсе къатынын алгъа сала эди», — дей. «Магъа асси бола эди», — дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шо заманда айтды: «Алкъаманы анасы ачувланмакъ себеп болду шу Алкъамат гьали шагьада охуп болмайгъангъа», — деди. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «Гьей Билал, бар, магъа жый, — дей, — агъачлар жый, — дей, — от якъмагъа». Бу Алкъаманы анасы сорай: «Гьей Аллагьны элчиси, бу агъачлар жыйып, булай от якъмакъ не саялы ягъасан?» — дей. Шо заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «أحرقه بالنار, мен шо Алкъаманы отгъа салып яллатаман», — дей. Бу Алкъаманы анасы айта: «Гьей Аллагьны элчиси, о мени яшым, мени юрегим чыдамажакъ сен ону отгъа салып яллатсанг гьали алдында», — дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта о заманда да: «Гьей Алкъаманы анасы, Аллагьу Тааланы азабы гючлюдюр ва даимдир, — дей. — Сен сюемсен, гьали гечип боласан, — дей, — ва рази болуп боласан, — дей, — уланынгдан. Гечмесенг, биз яллатабыз», — дей ону. Сонг айта, бу къылгъан чакъы намазлары, тутгъан чакъы оразалары, этген садагъалары Алкъаматгъа кёмек этмей, сен рази болмай туруп, дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Шо заманда Алкъаманы анасы айта: «Гьей Аллагьны элчиси, мен Аллагьу Тааланы да, бары да малайиклени де, бары да шундагъы бусурманланы да мен шагьадат этемен, мен уланым Алкъаматдан разимен», — деп айтып. Шо заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «Гьей Билал, бар гьали, гьали къара шо Алкъаманы гьалына. Гьали айтып болажакъмы экен шо ла илагьа иллаллагь деп, яда болмажакъмы экен?» — деп. Бу Алкъаманы анасы оьзюню юрегинде ёкъ затны айтып къойгъанмы экен уялып деп, шолай йибере Билалны. Билал барса, къарай, бу ла илагьа иллаллагь деп уьюне ишлеген гьалда шолай къычырып ла илагьа иллаллагьны охуй болгъан бу Алкъамат уже. Сонг Билал асгьаб да айтды: «Гертиден де шу Алкъаманы анасы ачувланмакъ себеп болду шо шагьада охуп болмайгъангъа. Гьали буса Алкъаманы анасы рази болгъанда ондан, тили ачылды гьали ону, уже шагьада охуп бола», — дей. Шо гюн Алкъамат шагьада охуй туруп оьлдю. Шону жувуп, кириндирип, кафанына салып, гёмюп, жаназа намаз да къылып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам алдына тюшюп, къылып битген сонг, шо къабуруну ягъасында эретуруп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: «Гьей мугьажирлер, гьей ансарлар, – деп, – ман фаддала завжатагьу ала уммигьи, ким оьзюню къатынын анасыны алдына салса, фа алайгьи лаънатуллагьи вал малаикати ван наси ажмаин, шо адамгъа Аллагьу Тааланы да, бары да малайиклени де, бары да инсанланы да лаънаты боладыр», – деген. «Ла якъбалуллагьу мингьу сарфан ва ла адлан». Аллагьу Таала шолай адамдан не суннатны, не борч затны къабул этмейдир. «Илла ан ятуба илаллагьи азза ва жалла ва юхсина илайгьа ва ятлуба ридагьа». Шо адам Аллагьу Таалагъа тавба этип ва яхшы болмай туруп анасына ва анасындан разилигин талап этмей туруп, Аллагьу Таала шондан къабул этмей дей не борчларын, не суннатларын, яхшы амалларын. «Фа ридаллагьи фи ридагьа». Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: Аллагьу Тааланы разилиги анасыны разилигиндедир. «Ва сахатуллагьи фи сахатигьа». Аллагьу Тааланы ачувланмагъы анасыны ачувланмагъындандыр. Бу къиссадан, бу асгьабадан биз уьлгю алайыкъ, къардашларым. Аллагьу Таала бизге тавфикъ берсин ата-аналарыбызгъа яхшы болмагъа, абурламагъа, сыйламагъа оланы. Этилинген ваъза-насигьат булан пайдаланмагъа барыбызгъа да Аллагьу Таала насип этсин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.